Sebuah sudut tidak selalu harus digambar dengan busur. Bisa juga dengan memindahkan besar sudut di suatu tempat ke tempat lain tanpa harus mencetak gambar. Di sini ada 2 balok kayu berwarna. Sekarang akan dibuat sudut baru menggunakan jangka untuk membuat sudut yang sama dengan sudut di balok ini. Buat sebuah sinar garis di tempat yang baru. Letakkan jarum jangka pada titik sudut. Kemudian, buat sebuah goresan lengkung hingga mengenai kedua kaki sudut. Letakkan jarum jangka pada titik pangkal sinar garis, kemudian buat goresan lengkung yang sama besar. Letakkan jarum jangka pada salah satu perpotongan antara goresan lengkung dengan kaki sudut. Buat goresan kecil pada perpotongan yang kedua. Dengan besar jangka yang sama, letakkan jarum jangka pada perpotongan sinar garis dengan goresan lengkung. Kemudian, buat goresan kecil yang mengenai goresan lengkung. Buat garis dari titik pangkal garis ke perpotongan garis lengkung dan goresan kecil tadi. Bagaimana cara membagi 2 sudut sama besar? Membelah atau membagi sudut menjadi 2 sama besar, untuk itu diperlukan jangka dan trik tersendiri. Letakkan jarum jangka pada titik sudut. Buat goresan lengkung yang mengenai kaki-kaki sudut. Letakkan jarum jangka pada perpotongan goresan lengkung dan kaki sudut yang satu. Kemudian, buat goresan kecil di daerah sudut. Lakukan hal yang sama pada perpotongan garis lengkung dengan kaki sudut yang lainnya. Hubungkan titik pusat sudut dengan perpotongan 2 goresan kecil yang baru saja dibuat. Nah, sudut telah dibagi 2 sama besar. Bagaimana melukis sudut istimewa? Melukis sudut 90 derajat. Pertama, tentukan sebuah titik pada gambar untuk menjadi pusat jangka. 2. Buatlah sebuah garis melalui titik. 3. Kemudian buat 2 goresan kecil yang memotong garis. 4. Dengan jarum jangka pada perpotongan, buat garis lengkung dengan besar busur yang sama. Lakukan pada perpotongan yang lain. 5. Hubungkan titik awal dengan perpotongan goresan lengkung. 6. Maka terbentuklah sudut 90 derajat. Melukis sudut 45 derajat. Pertama, tentukanlah sebuah titik pada gambar untuk menjadi pusat jangka. 2. Buatlah sebuah garis melalui titik. 3. Kemudian buat 2 goresan kecil yang memotong garis. 4. Dengan jarum jangka pada perpotongan,
buat garis lengkung dengan besar busur yang sama. Lakukan pada perpotongan yang lain. Lima, hubungkan titik awal dan perpotongan goresan lengkung. 6. Maka terbentuklah sudut 90 derajat. 7. Bagi dua sudut 90 derajat menjadi 45 derajat. Melukis sudut 60 derajat. Pertama, tentukan sebuah titik sembarang. 2. Buat garis melalui titik tersebut. 3. Tancapkan jarum jangka pada titik, kemudian buat goresan lengkung yang mengenai garis. 4. Dengan besar busur yang sama, jarum jangka pada perpotongan garis, buat goresan lengkung yang mengenai goresan lengkung pertama dan titik awal. 5. Hubungkan kedua titik potong sehingga terbentuklah sudut sebesar 60 derajat. Melukis sudut 30 derajat. Pertama, tentukan sebuah titik sembarang. 2. Buat garis melalui titik tersebut. 3. Tancapkan jarum jangka pada titik, kemudian buat goresan lengkung yang mengenai garis. 4. Dengan besar busur yang sama, jarum jangka pada perpotongan garis, buat goresan lengkung yang mengenai goresan lengkung pertama dan titik awal. 5. Hubungkan kedua titik potong sehingga terbentuklah sudut sebesar 60 derajat. Enam, bagi dua sudut 60 derajat menjadi 30 derajat. Bagaimana melukis sudut gabungan? Salah satu sudut gabungan adalah 150 derajat. Caranya, pertama, buatlah dahulu sudut 90 derajat. Dua, kemudian buat sudut 60 derajat di sebelahnya. Tiga, maka besar sudut adalah 90 derajat ditambah 60 derajat, sama dengan 150 derajat. Dengan begini, kita dapat melukis berbagai macam sudut gabungan.